Mbak Patologi. Jadi ini juga kita lihat nih ya, kalau kita lihat ini yang pertama ini dahak yang biasanya umum normal ada pada tenggorokan kita ya. Jadi ini biasanya diproduksi ya kalau memang kita habis makan-makan sesuatu yang memang menimbulkan suatu reaksi banyak lendir pada tenggorokan kita. Tapi Jadi tahu nggak sih bedanya dahak sama lendir? Tahu nggak? Dahak sama lendir. Sama aja lah. Sama aja? Iya, sama Kenapa? Kok sama aja? Emang dahak itu lendir? Nah. Beda ya? Beda ya? Beda. Ayo. Kalau- Kanan. Sama nggak dahak sama lendir? beda. Oh, beda. So tahu. Apa bedanya? Kalau lendir kan dari mulut keluar Beda lendir. namanya, beda namanya. Beda namanya. Kalau ingus itu dahak yang keluar dari hidung gitu. Bisa, Oh gitu. tapi salah, kebalik. Oh, salah. Kebalik. Jadi kalau yang namanya dahak itu memang biasanya disebabkan oleh saluran pernapasan. Di saluran pernapasan, betul. Dan itu banyaknya adanya di Tenggorokan. tenggorokan. Yes. Gitu ya, Iya, Dok, kalau lendir biasanya dari Kalau trachea, dari lendir hidung. itu nggak cuma ada di saluran pernapasan aja. Lendir ada di semua sistem pencernaan kita juga. Di usus juga ada lendir, di berbagai mukosa kita bisa ada lendir. Dan sebenarnya lendir itu emang berfungsi untuk sebagai pertahanan dari tubuh kita. Dahak ini biasanya memang kita lebih fokus kalau keluar dari tenggorokan ya. Jadi kalau kita batuk, kemudian batuk-batuk itu hebat, kemudian sampai keluar ada sesuatu yang kental dari tenggorokan. Nah ini kita mulai hati-hati atau kita waspada ya. Nah kalau kita lihat kan ini ternyata ini tadi ada warnanya tadi yang Vero katakan warna pink ini ada. Tapi sebelum kita bahas yang ini kita mulai dari yang normal dulu. Pernah lihat dahak yang warnanya seperti ini? Pernah? Ini adalah bening kekuningan ya. Ya. Nah, ini masih termasuk normal. Iya, oke, sebenarnya. yang normal aja ya. Batas normal. Nah, kalau yang suka merokok, suka jalan-jalan di tempat-tempat yang banyak asap kendaraannya, kemudian apa namanya? banyak debu. Nah, ini biasanya dahaknya sudah mulai berwarna nih ya. Jadi warnanya warna coklat ya, kecoklatan, kemudian warnanya bahkan bisa sampai warna keabu-abuan atau kehitaman. Ya, ini Itu biasanya dia. karena banyak sekali benda asing atau polutan yang masuk melalui saluran pernapasan kita. Itu dia. Ya. Jadi jangan khawatir sebenarnya. Kenapa? Maksudnya kalau misalnya ini warna-warna ini kan tadi katanya normal. Yap. Yes. Berarti itu nggak ada sakit atau nggak punya penyakit? Ya, kalau yang normal ini berarti bukan indikasi penyakit. Ya, Oh. oke. Tapi kalau udah berwarna-warni seperti ini Ya. merupakan tanda-tanda bahwa sudah ada penyakit Ya, yang harus kelihatan kan diwaspadai warnanya di udah tubuh kelihatan kita. makin kalau kita bilang makin nggak enak dilihat ya, makin Jadi gloomy kita bisa ya. melihat Oke. tuh penyakit yang kita alami sebenarnya diakibatkan oleh apa atau ada sesuatu yang harus diwaspadai. Dari salah satu adalah melihat dahak yang keluar. Ya, oke. Gitu. Ya, jadi nah kalau kita lihat yang berikutnya ini yang warna Kekuningan nih ya. kuning kecoklatan ya, kemudian Ada nggak ini- nih yang pernah begini nih, dahaknya kuning kecoklatan? Pernah. Ya, Nah, pernah biasanya ya. pas apa tuh? Lagi sakit. Yes, Sakit betul apa? sekali. Sakit flu. Iya, Ya. itu dia. Ya. Nah, pinter kan? Bisa Oh, ya. pintar banget. Pengalaman ya, berarti sering flu ya Vero ya. Oke, nah kalau dia sudah mulai berubah menjadi kehijauan, biasanya sudah mulai ada suatu reaksi infeksi ya, suatu reaksi infeksi yang ini sudah menandakan dia perlu diberikan obat yang lebih khusus lagi Nah, ya. biasanya salah satu indikasi untuk dokter memberikan antibiotik gitu Iya, ya. betul Salah sekali, satunya antibiotik. adalah, oh ini sudah pasti udah ada infeksi nih. Iya. Biasanya kalau virus kan lebih ke arah yang bening-bening. Iya. Tapi kalau udah ada infeksi bakteri, biasanya udah ada perangnya tuh. Iya. Si sel darah putih lawan bakteri. Jadi warnanya udah mulai Sudah mulai seperti berubah. nanah gitu ya. Ya. Akhirnya Nah, kekuningan. yang berikutnya ini kita lihat kan yang sudah mulai ada semburat-semburat warna merah, warna darah. Ini biasanya ada kelainan di paru-paru, Yap. ya, kelainan di jantung yang menyebabkan ada perubahan pada paru-paru. Dan biasanya juga ini kalau kita lihat dahak yang aslinya mulai ada busa. Ya, jadi mulai ada berbuih gitu, kemudian ada semburat darah. Itu hati-hati biasanya sudah mulai ada hal yang lebih serius lagi, ya, kelainan jantung. Nah, kalau yang ini yang darahnya semakin banyak, nah, Yap. ini biasanya sudah mulai curiga ada kelainan bronkitis, kemudian TBC, ya, pernah tahu ya, Tuberkulosis, tuberkulosis, kemudian sudah juga mulai curiga adanya proses keganasan. Ya, jadi artinya kalau sudah mulai ini. Jadi kalau kita lihatkan urutannya, ya yang ini masih oke, ya, yang ini nanti biasanya akan membaik dengan sendirinya dengan perubahan lingkungan yang baik, sedangkan yang ini tadi diberikan antibiotik, dan kalau yang ini sudah harus dilakukan tindakan medis yang lebih serius ya. lagi. Nah, kalau udah berbicara penyakit berarti tips untuk mengobati batuk-batuk berdahak. Oh, kayak tadi tuh ya, ada Ya. penontonnya tuh ya, lagi batuk-batuk berdahak ya. Ya, jadi kalau untuk batuk berdahak tadi kan kita biasanya kita lihat apakah sudah mengganggu atau menyumbat saluran pernafasan tadi ya. Itu Kalau yang sudah bahaya, dahaknya ya. sudah sangat kental, sangat banyak, biasanya orang menjadi susah untuk bernafas. Ya, kalau itu kita harus berikan tadi pengencer dahak.
ya. Kemudian biasanya kalau orang asma itu juga dahaknya bisa lebih banyak, kemudian dia menjadi susah bernafas. Ya kalau asma memang kita hindari faktor-faktor pencetus asmanya tadi. Ya, jadi memberi obat untuk pengencer dahak, kemudian memberikan obat untuk melegakan pernafasan, ya, membuka saluran pernafasan supaya lebih longgar lagi sehingga dia bisa bernafas dengan lebih lega. Ya, karena dahak kalau dia menyumbat itu dia akan membuat orang menjadi susah untuk bernafas. Sangat nggak enak. Kita juga jadi nggak enak. Iyalah, kan, pastilah. pastinya. Iya, nah itulah tadi. Kalau misalnya kita memperhatikan dengan baik warna-warna dari dahak, ya jangan disepelekan. Karena bisa aja itu bisa pertanda suatu penyakit yang seharusnya kita tanggulangi lebih serius lagi. Nah itulah tadi tips untuk Anda. Sesaat lagi masih banyak tips menarik lainnya, jadi tetap di Dr. Oz. Indonesia. Benarkah kerokan dapat merusak kesehatan kulit? Simak penjelasannya sesaat lagi.